Almanya'da iş ararken isminiz ne kadar etkili? Özellikle başörtünüz varsa başvurularınız nasıl etkileniyor? Bir önceki videoda göçmenlerin Almanya'da neden daha az maaş aldığını konuşmuştuk. Eğer izlemediyseniz o videoyu da mutlaka izleyin. Bugünkü videoda ise Almanya'da iş başvururken isminiz ya da dış görünüşünüz nasıl etkili? Mülakata çağrılma oranlarında aynı CV'niz olsa bile bir Alman ismiyle bir yabancı ismi arasındaki fark ne kadar fazla? Gelin hep beraber bugün bundan bahsedelim. Tabii ki buna sadece ayrımcılık deyip geçmeyeceğiz. Bu videodaki amacımız sorunun aslında sadece sizde olmadığını göstermek. Yani aslında Almanya'daki CV'niz sadece yetenekleriniz ve geçmiş bilgilerinize göre değil, aslında işverenin algısındaki filtreye göre de değerlendiriliyor. Bu videoda 3 şeyi netleştireceğiz. Öncelikle CV'de başvururken isminiz ne kadar etkili, buna bakacağız. İkinci olarak işverenler bunu aslında bilerek, kasti olarak mı yapıyorlar yoksa aslında bilmeden mi bunu yapıyorlar? Bunu incelemeye çalışacağız. Üçüncü olarak bu engeli nasıl aşabiliriz? Bunu konuşacağız. Bunun için de LinkedIn, referanslar, Arbeitszeugnis veya tanıdık network gibi şeyleri inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce çok merak ettiğimiz bir konu var. Yorumlara lütfen Almanya'da kaç tane iş başvurusu yaptınız ve kaç tanesinde geri dönüş aldınız? Olumlu ya da olumsuz. Bunları yazın, yorumlarda buluşalım. Çünkü belki de bu konuda hepimiz kendimizi suçluyoruz. Ama diğer insanlara da yaşadıklarımızdan bahsedersek, böyle tabloları alt alta sıralarsak gerçekten burada kişisel değil, yapısal bir sorun olduğunu görebiliriz. Hazırsanız başlayalım. İş başvuruları gerçekten çok uzun ve yorucu bir süreç. İş başvurularına başladığınız zaman ilk başvuruda insan hafif üzülüyor. 10. başvuruda biraz morali bozulmaya başlıyor. 100. başvurusuna da cevap alamadığında gerçekten acaba sorun bende mi? Ben bu ülkede istenmiyor muyum demeye başlıyor. Bir de bunun psikolojik tarafı var tabii ki. İş arama vizesiyle geldiğinizde veya eşiniz Almanya'ya gelip siz onun yanında geldiğinizde iş ararken bu süre uzadıkça sizin motivasyonunuz gerçekten düşmeye başlıyor. Aileniz sürekli sormaya başlıyor. Tanıdıklarınız sürekli sormaya başlıyor. Sen daha iş bulamadın mı? Halbuki Türkiye'de ekip yönetmiştiniz. Yıllarca tecrübeniz vardı, networkleriniz vardı ama burada bir şekilde olmuyor. Bu gerçekten çok üzücü bir şey ama tabii ki de konu sadece CV'den ibaret değil. Aslında bir güven meselesi. Burada bir filtre var ve bu filtreyi bir şekilde aşmanın yolunu bulmanız gerekiyor. Çünkü yapılan araştırmalar gösteriyor ki sizin CV'nize dönüş almanız aslında bir güven filtresinden de geçmenizi gerektiriyor. Bu da nedir? Sizin mezun olduğunuz okul Alman işvereniniz tarafından tanınıyor mu? Almanya devlet tarafından değil, Alman işvereniniz tarafından tanınması önemli. Çalıştığınız şirket tanınıyor mu? Daha önceden siz bu güveni verebiliyor musunuz? Ya da Almanca seviyenizi gerçekten yaptığınız işlerle gösterebiliyor musunuz? Yani aslında bu tip kriterler bazen tekniğin dahi önüne geçip sizin Almanya'da iş bulmanızı sağlıyor. Burada insan kaynakları ve şirketler, patronlar şunları söyleyebilir. Biz isimlerden dolayı eleme yapmıyoruz. Diversity'ye önem veriyoruz. Ayrımcılık yapmıyoruz. Peki biz bunu nasıl ispatlayabiliriz? Almanya'da bu konuda saha deneyi yapılmış. Leo Kass ve Christian Manger adında iki bilim insanı bu konuda gerçekten çok detaylı bir araştırma yapmışlar. 528 tane gerçek iş ilanına başvurmuşlar hem de aynı CV ile. Deneyimler aynı, meslekler aynı, yazılan her şey aynı. Sadece farklı olan isimler. CV'lerden birinde bir Türk ismi, diğerinde de bir Alman ismi yer alıyor. Onun dışında CV'deki bütün her şey, deneyimler, okullar, her şey aynı. Deneyin sonucu tabii ki de şaşırtıcı değil. Alman ismine sahip olan CV %14 daha fazla mülakata çağrılmış. Bu oran 50 kişiden az, daha küçük şirketlerde ise %24'e kadar çıkmış. Bizim burada düşündüğümüz şey ne? Yani bir Türk ya da bir yabancı bir Alman'a göre daha çok başvuru yapması gerekiyor, daha çok yorulması gerekiyor, daha fazla psikolojik olarak kendini yorması gerekiyor. Bunun bir de psikolojik maliyetine de katlanmak zorunda. Ev kirasını düşünüyor, çalışma iznini düşünüyor. Çünkü iş bulamazsa belki de kendi ülkesine geri dönecek. Ailesine karşı mahcup hissediyor ya da arkadaşlarına karşı da mahcup hissediyor. Çünkü herkes soruyor ki sen hala işe başlamadın mı? O ise hala Layda ile başlayan red mektuplarıyla, red mailleriyle uğraşıyor. Bu küçük firmalardaki %24'lük fark gerçekten çok önemli. Çünkü aslında Almanya'da büyük şirketlerin dışında küçük şirketler gerçekten çok sayıda istihdama sahip. Buralara başvurduğunuzda işverenler diyor ki ben aslında böyle bir ırkçılık yapmıyorum. Sadece bu adayı riskli gördüm. Peki bu risk ne? Çünkü okul yabancı, çalıştığı daha önceki yerler yabancı, isim yabancı.
Kültür yabancı. Böyle olunca diyor ki işveren, bu acaba benim çalışmama uyum sağlayabilir mi? Benim çalıştığım iş arkadaşlarıyla uyumlu çalışır mı? Müşteriyle konuşabilir mi? Dil sertifikası gerçek mi? Diploma gerçek mi? Bunun gibi sorularla kendi kafalarına diyorlar ki ben bu adayı riskli gördüm. İşte bu yüzden aslında CV'yi şöyle hazırlamalısınız, böyle hazırlamalısınız demekten ziyade bu riski ortadan kaldıracak şekilde CV hazırlamak asıl kritik faktör oluyor. Çünkü işverenler kafasında belli bir ülkeden gelen insanları belli bir gruba ait hissedebiliyorlar. O gruptaki insanlar böyle olur. Ya hani bizim de ülkede yaptığımız gibi işte şu memleketten adam çıkmaz, şu insanlar böyledir, işte Türkler böyledir, Araplar böyledir, Hintliler böyledir gibi kafasında oluşturduğu, geçmiş tecrübelerine de bağlı olabilir bir ön yargı var. Yani aslında bir göçmenin Almanya'da iş ararken tosladığı en büyük duvar aslında işverenlerin kafasındaki duvar olmuş oluyor. Ve bu işverenlere sorduğunuz zaman ben sadece risk almıyorum diyor. Aslında sizi mülakata çağırsalar anlatacaksınız. Almanca olarak çalışıyorum, Alman müşterilerim var ya da Almancamı öğrendim ya da Türkiye'nin böyle iyi okulundan mezunum. Aslında benim çalıştığım şirket sizin Almanya'daki şirketinizden kat kat daha büyük. Biz çok daha büyük projeler yaptık gibi şeyler anlatabileceksiniz. Ama aslında bunları daha anlatamadan elenmiş oluyorsunuz. Bu en büyük acı veren şey. Yani aslında sorun sadece sizin yetersiz olmanız değil, işverenin kafasında oluşan bir filtreyi geçemiyor olmanız oluyor. Tam olarak bu konuda Doris Weisselboyma adında bir bilim insanı tekrar bir saha araştırması yapmış. Şimdi burada 3 tane aynı CV var. 3 tane kadın. Bir tanesi bir Alman ismi, Alman fotoğrafıyla beraber. Bir tanesi bir Türk ismi, başörtüsüz bir fotoğrafla beraber. Diğeri de yine aynı Türk ismi ama bu sefer fotoğraf başörtülü. Yine geri kalan CV'deki her şey aynı. Deneyim, okul, meslek her şey tıpatıp aynı. Sonuçlar yine şaşırtıcı değil. Alman isimli CV %18.8 oranında bir dönüş elde etmiş. Türk isimli başörtüsüz CV'ye sahip olan kişinin CV'si ise %13.5 dönüşler elde etmiş. Başörtülü Türk ismine sahip CV ise sadece %4.2'lik geri dönüş almış. Bu konu üzerine biraz yorum yapmak istiyoruz çünkü gerçekten çok zor ve psikolojik olarak ağır bir yük bu. Alman ismine sahip olmadığımız için, bir Türk ya da bir yabancı olduğumuz için başvurularda daha eksik kalıyoruz. Bir de başörtüsü olunca gerçekten bu oran kat ve kat daha fazla düşüyor. Bu adil mi? Tabii ki de değil. O zaman insanların aklına şu sorular geliyor. Ben fotoğraf koymalı mıyım? Koymamalı mıyım? Ama Almanya'da genelde CV'lerde de fotoğraf gerçekten çok yaygın bir olay. Bunun sonucunda da insanda daha fazla zaman kaybı, daha sonra red kaybı ve en sonunda da özgüven kaybı oluyor. Ben hiçbir zaman Almanya'da iş bulamayacak mıyım? Ya da daha önemlisi ben hiçbir zaman Almanya'da istediğim yere, istediğim meslekte çalışamayacak mıyım? Bunda sonucunda ne oluyor? Bir önceki videoda anlattığımız gibi diyorlar ki ondan sonra göçmenler daha az maaş alıyor, göçmenler daha az kazanıyor. Adam zaten doğru maaş kazanabileceği doğru mesleğine gidememiş ki. Gittiğinde zaten ret alıyorsun. Yani bu ayrımcılık gerçekten aslında adil olmayan bir şey ve gerçekten morali bozuyor. Çünkü aslında bir başvuru sadece başvuru değil. Buna gerçek bir zaman harcıyorsunuz, şirketi araştırıyorsunuz, ilan okuyorsunuz, CV'nizi güncelliyorsunuz, motivasyon şurabını yazıyorsunuz. Bütün her şeyi hazırlıyorsunuz ve bir umut bağlıyorsunuz. Psikolojik olarak aslında zaten ret alacağınız bir ilana başvuruyormuş gibi bir hisse kapılıyorsunuz. İşte bunu engellemek için neler yapabiliriz? Tabii ki de bütün işverenleri birden adil yapamayız ama en azından sistemi aşmak için birkaç bir şey söylemek istiyorum. Öncelikle Almanya'da 50, 100, 150 başvuru yaptım, geri dönüş alamadım diye yıkılmamak gerekiyor her şeyden önce. İkinci olarak sorun sadece sizde değil, sorun sadece sistemde de değil. İki tarafı da sorgulamak lazım. Kendiniz olarak siz Almancanız gerçekten yeterli mi? CV'nizle başvurduğunuz işin gereklilikleri en az %80 uyuşuyor mu? Bunlara kesinlikle bakmanız lazım. Bir de en önemli kısım var. Arbeitszeugnis. Yani sizin daha önce çalıştığınız işvereninizden benzer işse daha iyi ama her türlü işvereninizden aldığınız bir referans mektubu. Bu inanılmaz önemli. İlk başta anlattığımız deney vardı ya, saha deneyi. O saha deneyinde işte ismi Türk ile Alman arasında fark vardı. Sonra bu araştırmacılar devam ediyorlar araştırmaya. Diyorlar ki biz bu ikisine de Türk ile Alman isimler kalsın. CV'lerde birebir aynı. Tam olarak birebir aynı Arbeitszeugnis'ten ekleyelim diyorlar. Bir önceki işveren tarafından çok olumlu yorum olarak verilmiş. Ve çok ilginç bir sonuç var arkadaşlar. Ayrımcılık burada ortadan kalkıyor tamamen. Bu gerçekten ilginç. Çünkü aslında isme dayalı bir ırkçılık yapılmadığı ortaya çıkıyor. Ve diyorlar ki deneyde, abi o zaman bu insanlar, işverenler gerçekten güvenemediği için, arkadaki şeyin tam olarak ne olduğunu bilemediğinden kaynaklanıyor diyorlar. Bu sebeple sizin mutlaka olarak işverenlerinizden Arbeitszeugnis yani
referans mektubu almanız lazım. Türkiye'de klasik bir referans mektubu var. Bu burada bu pozisyonda çalışmıştır şeklinde. Bu kesinlikle yetersiz burada. Çünkü aslında sizin hangi işi yaptığınız, hangi sorumlulukları aldığınız ve motivasyonunuzun ya da çalışma performansının nasıl olduğu detaylı bir ya da 2 sayfa içeren uzun bir mektup oluyor burada Arbeitszeugnis. Siz Türkiye'den de geliyorsanız, Almanya'da da olsanız, daha önce Teilzeit'te çalışmış olsanız, öğrenci olarak da çalışmış olsanız, sadece okuldan, üniversitede hocanızdan bile almış olsanız mutlaka Almanca olarak bir Arbeitszeugnis eklemek zorundasınız. Bunu eklemezseniz gerçekten CV'niz ne kadar güçlü olursa olsun Alman işverenler tarafından reddedilecektir. Çünkü sizle alakalı hiçbir şey bilmiyorlar. Türkiye'deki en iyi okullar kim onları bilmiyorlar. En iyi şirketler kim onları bilmiyorlar. Siz sadece şirketinizin ismini yazarsanız o isimle ilgili hiçbir fikirleri yok. O yüzden CV'nizde eski şirketlerinizi belirtirken mutlaka bu şirketlerin faaliyet alanını, ne kadar zamandır çalıştığınızı, bu şirketin kaç çalışanı olduğunu gibi bilgileri şirketin altına kısaca eklemeniz lazım. Okul olarak da öyle. Bu okul ne kadar iyi bir okul? Bu okulun seviyesi nedir? Dünya sıralamasında yeri nedir? Böyle bilinen testler tarafından sıralanan da bu kadar araştırması var, bu kadar şey var gibi. Aslında sizin okulunuzu bilmediği için, iş yerinizi bilmediği için bunun gibi şeylerden çok etkileniyor. Ya da Almanya'ya geldiniz. Almanya'da hemen tam zamanlı iş bulamadınız diyelim. O zaman yarı zamanlı, mini job gibi ama aynı sektörde bir daha küçük bir şirkette çalışmanız emin olun 8-10 yıllık Türkiye tecrübenizden daha iyi olacak. Çünkü işverene şunu veriyorsunuz. Ben Almanya'da çalıştım, düzgün olarak çalıştım. Aha bu da benim referansım. Bir referans gösterdiğiniz takdirde gerçekten bütün her şey çözülüyor. Almanlar tamamen referanslı çalışıyorlar. Biz 7 senedir burada yaşıyoruz. Hala çoğu kişi seyahatlerini bile planlarken online'dan almıyorlar. Gidiyorlar normal seyahat firmalarına gidiyorlar. Kendi tanıdığı, kendi bildiği daha pahalı olsa bile. Güven gerçekten Almanlarda çok önemli bir konu. Bunu sağlamak için bu referans mektubu olayını kesinlikle yapmanız lazım. Hatta biz sizin için hem Türkçe hem Almanca eski işverenlerinizden nasıl bir referans mektubu istemeniz gerektiğini bir taslak olarak hazırladık. Instagram'dan bize direkt mesaj olarak yazarsanız size bu taslakları PDF olarak göndereceğiz. Bu arada şöyle bir şey var. Almanya'da size kötü bir Arbeitszeugnis vermiyorlar. Bu da çok ilginç bir konu. Aslında içinde şifreli mesajlar oluyor. Bu yüzden bu Arbeitszeugniss'i mutlaka ChatGPT'ye, Gemini'ye, bir yapay zekaya veya bu işle ilgilenen bir insan kaynakları uzmanına göstermeniz lazım. Bana ne güzel şeyler yazmışlar dediğiniz zaman aslında işveren çok da iyi şeyler yazmamış olabiliyor. Kendi özel keywordleri var onların. O keywordlere bakarak sizin aslında performansınızı daha iyi değerlendirebiliyorlar. Yani aslında her Arbeitszeugnis size çok da faydalı olmayabiliyor. O yüzden doğru bir Arbeitszeugnis almakta her zaman fayda var. Bir de ben 12 senelik bir mühendisim. 12 senedir iş hayatında öğrendiğim bir konu var. Özellikle hiçbir iş yerinde arkadaşlar kesinlikle hiçbir kapıyı çarparak çıkmayın. Çarparak çıktığınız her kapı sizin için ileride katlanarak büyüyen bir soruna sebep olacaktır. Her zaman için eski işvereninizle, eski iş yerinizdeki insanlarla kontağınızı, güzel dostluklarınızı, bir şeylerinizi sürdürmeye devam edin. Çünkü dünya gerçekten küçük. Hangi insanın nerede karşınıza çıkacağını bilemezsiniz ve emin olun böyle bir Arbeitszeugnis bile sizin bir sonraki işiniz için çok önemli olduğu için o yüzden işverenlerinizle düzgün ayrılmayı tavsiye ediyorum. Bir de güven sorununu aşmak için yapabileceğimiz başka adımlar da var. Bunlardan bir tanesi de mesela CV'nizde genel hatlarıyla yaptığınız işlerden bahsetmek yerine biraz daha detaylandırmak. Bir örnek veriyorum. Ben satış süreçlerinden sorumluydum demek yerine ben şu şirkette bu kadar yıl boyunca şu kadar müşteriyle çalıştım ve bunlara şu ürünleri sattım, bu programları kullandım gibi detaylı anlattıkça iş başvuru yaptığınız yer insan kaynakları ya da oranın bir şirket müdürü olabilir. Biraz daha güven dolu olarak CV'nize bakabilir. Mesela yazılımcılar için de aynı şey geçerli. CV'de sadece ben backend geliştirme yaptım yerine daha detaylı olarak müşteri yönetimi için hangi API'leri geliştirdiğinizi, hangi programları kullandığınızı, hangi programlarla daha işinizi geliştirdiğinizi detaylı olarak yazabilirsiniz. Çünkü şunu unutmamak gerekir. Teknoloji güven verir. Somut isimler güven verir ve süreçlerin detaylı anlatılması da güven verir. Çünkü siz kendi CV'nizi, kendi deneyimlerinizi bir Almanın anlayabileceği dile çevirdiğiniz anda bu onların güvenlerini kazanır. Bir diğer konu da güven kazanmanız gereken bence dil konusu. CV'de genelde şöyle yazılıyor. Almanca işte Deutsch B2 seviyesinde, Deutsch C1 seviyesinde. Şimdi bunlar aslında ne kadar sizin Almancayla haşır neşir olduğunuzu gösteren bir şey değil. CV'nizde bunu mutlaka yazın.
Ben Almanca olarak şu kadar müşteriyle görüştüm. Toplantılarımızı Almanca yaptık. Mailleşme, satış süreçleri Almanca olarak ilerlettim. Yani bunlar sizin aslında bir dili sadece sertifika olarak almadığınızı ve artık hem günlük dilde hem de iş seviyesinde Almanca konuşabildiğinizi ve iletişim kurabildiğinizi gösteren cümleler olacak. Sadece Almanca olarak söylemiyorum. Bunları İngilizce olarak yaptıysanız bunları da eklemeniz lazım. Eğer üniversitenizi dil olarak, İngilizce olarak okuduysanız bunu da mutlaka eklemeniz gerekiyor. Bir de vitamin B kelimesine gelelim. Vitamin B, Bekannte diyebilirsiniz, Beziehungen diyebilirsiniz. Aslında Almanya'da çok önemli bir konu. Tanıdık. Arkadaşlar Türkiye'de de var, Almanya'da da var ama tanıdık sadece torpil demek değil. Şimdi işleyiş şöyle oluyor. Bir işveren size normal çalışıyorsunuz, yeni bir pozisyon açılacak. Önce içerideki insanlara sorarlar. Dedik ya güven meselesi önemli diye. Diğer çalışanlara söylerler. Ya der ki ben böyle pozisyona birini arıyorum. Ya sizin tanıdığınız var mı? İşte o sizin tanıdığınız var mı kısmı çok önemli. Buna Almanya'da vitamin B diyorlar. Yani vitamin Bekannte, Beziehungen. Yani sizin ne kadar network'ünüz var. Bu network sayesinde yapılan araştırmalara göre Almanya'daki işlerin %30'u daha hiç ilana verilmeden bu şekilde bulunuyormuş. Çünkü aslında işveren için diyor ki ya benim bildiğim zaten bir çalışan var. Bu çalışan ona referans olduğu için ben diyor o şekilde alırım. Ya sadece birinin oğlu birinin dayı oğlu oldu diye değil. Çünkü referans aynı zamanda burada hani doğru dürüst çalışıldığında gerçekten önemli bir şey. O yüzden o referanslar çok önemli. Şimdi siz diyeceksiniz ben yeni Almanya'ya geldim. Zaten kimseyi tanımıyorum. Bizim gibi belki hiç akrabanız bile yok Almanya'da. Peki bu referansı nasıl sağlayacaksınız? Sizin o şirkette normal Stepstone, LinkedIn gibi yerlerden başvurmanızın yanında CV'nizin içeriden referansla verilmesi otomatik olarak HR sürecini bambaşka bir hale getiriyor. Ve HR sizin CV'nizi mutlaka değerlendiriyor. Bu gerçekten çok değerli. Ve bunu nasıl sağlıyorsunuz? Öncelikle o şirketi gerçekten çalışmanız lazım. LinkedIn gibi portallarda o şirkette çalışan diğer insanlar görüyorsunuz. Diğer insanlarla iletişime geçin. Özellikle kendi departmanınızla veya oranın insan kaynaklı yöneticileri varsa. Ama iletişime geçip şundan bahsetmiyorum. Ya bana iş bulun, ben iş arıyorum şeklinde değil. O insanla en azından bir kontağa geçip referans olabilir. Yani size ben bu işle ilgileniyorum veya şirketinizin çalışma şartları neler, bunlar gibi daha ciddi yaklaşırsanız o şekilde en azından o sektörde çalışan bir insan bulmuş olursunuz. Bu bence çok değerli bir şey. Bundan dolayı çekinmeyin. Ama dediğim gibi bunu direkt olarak insanlara bana iş bul, ben buraya başvuruyorum şeklinde değil. Ya normal hayatta dair ben bunu öğrenmek istiyorum ya da sizin şirketin şartları nasıl? Bunun gibi şeyleri sorarsanız bu insanlar gerçekten size yardımcı olabilirler. Bir 10 dakikasını bile ayırsa en azından sizin için faydalı olur. Ve emin olun o kişi CV'yi içeriden verdiği zaman birden başvuru süreciniz bambaşka bir hale gelecek. Çünkü güven sağlamış oluyorsunuz. Bu gerçekten çok değerli. Bir diğer dikkat etmeniz gereken konu da akıllı başvurular yapmak. Yani rastgele başvurular yapmamak. Bir günde 100 tane başvuru yapmak yerine her zaman söylediğimiz gibi 10 tane akıllıca ve size tamamen %80 şekilde en az uyabilecek iş başvurularına başvurun. Her zaman söylediğimiz gibi Einschreiben'ınızı yani bu CV'nize eklediğiniz tanıtım mektubunuzu roman şeklinde yazmayın lütfen. Yani 3 sayfalık kendinizi anlatan kocaman bir roman şeklinde yazmayın. En fazla bir yarım PDF dolusu kadar yazmanızı öneririz. Ve bunun yanında herkese aynı Einschreiben mektubunu göndermeyin. İş başvurusunu ve şirketi detaylı olarak araştırdıktan sonra o iş başvurusuna ve şirkete özel olarak Einschreiben mektubunuzu yazın ve CV'nize bunu ekleyin. Ve kendim Almanya'dayken iş arama sürecinde yaptığım bir örnekten bahsedeceğim size. Bir Excel tablosu tuttum ve hangi işlere başvurduğumu, hangi tarihlerde, işin nerede olduğunu, aranılan özellikleri böyle bir Excel tablosu şeklinde yaptım. Kaç tanesi bana geri dönüş yaptı, kaç tanesi yapmadı, kaç tanesi mülakata çağırdı. Bu gerçekten sizin hem motivasyonunuzu hem de böyle hangi işlere daha çok başvurmanız gerektiğini, hangilerinde hata yaptığınızı belki daha iyi anlamanızı sağlayacak. Aynı zamanda bu şekilde süreci daha detaylı olarak takip edebilirsiniz. Örnek veriyorum, bir tane CV'nizde fotoğraflı gönderdiniz, olumlu ya da olumsuz cevap aldınız. Bir tanesine fotoğrafsız gönderdiniz, olumlu ya da olumsuz cevap aldınız. Bir tanesine Einschreiben yazmadınız ve bu şekilde kendi kendinize bir data sistemi kurmuş olursunuz, bir feedback almış olursunuz. Kısaca özetlemek gerekirse evet Almanya'da sadece isminizden dolayı, sadece resminizden dolayı CV'nizde elenebilirsiniz arkadaşlar. Bu evet Almanya'da var. Maalesef bir göçmen olduğunuzda istatistiklerde bunu doğruluyor. Ama bu sadece göçmenlerin suçu değil, bu sadece işverenlerin de suçu değil. Ortada bir güven sorunu var
ve işverenlerin güven konusunda yaşadığı sorunlar var. Adayların kendini anlatma konusunda kültürel anlamda uyuşmazlıkları var. Hep derler de sizin anlattığınız karşı tarafın anladığı kadardır diye. İşte aynı şekilde sizin de kendi deneyimlerinizi, geçmiş kariyerlerinizi işverene anlatabildiğiniz kadar aslında sizin CV'niz güçlü oluyor. Daha önce ne kadar büyük işler yaptığınız o şirket biliniyorsa ancak değerli oluyor. O yüzden mutlaka buradaki tarza uygun bir şekilde başvurmanız lazım. Bunu yapmazsanız emin olun hayalleriniz çok kırılır. İş arama vizesiyle geldiğinizde de bunu yaşarsınız. Maalesef işverenleri değiştiremiyoruz. Almanların kafa yapısını da değiştiremiyoruz. O yüzden sadece aday tarafından neler yapabileceğimizi öngörebiliyoruz en azından. Ama bu dediklerimizi yaparsanız bu sistem içerisinde şansınızı çok daha fazla arttırmış olacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Bir de asla yapmamanız gerekenlerden tekrar bunları özetlersek, birincisi kesinlikle aynı CV ile her işe asla başvurmayın. Her işe özel bir CV yapmanız lazım. O işin istediği neyse CV'nizde öne çıkan ilk yarım sayfada bunların mutlaka bulunması lazım. İkinci kısım Merve zaten söyledi. Aynı kapak mektubunu farklı işlere başvurarak göndermek. Bu da çok büyük yanlış. Çünkü her işin aslında beklediği şey sizden başka. Her şirket de başka. Küçük şirkete başka, büyük şirkete başka göndermeniz gerekiyor. Üçüncüsü soft skill'ler dediğimiz aslında ben çalışkanım, ben takım oyuncusuyum gibi şeyler yazmak yerine bunları CV'nizde gerçekten ispatlanabilir şekilde daha detaylı yazmanız. Yani ben bu kadar kişilik ekip yönettim, bu kadar yıl, bu kadar müşteriyle bu kadar iş çözdüm, bu kadar şöyle yaptım gibi mutlaka ölçülebilir ve ispatlanabilir şeyler belirtmeniz gerekiyor ki bunlar takım oyuncusu olduğunuzu aslında gösterebilsin diye. Daha sonra redlerden de aslında dersler çıkarmamız gerekiyor. Bir redi neden aldığımızı bazen işverenler söyleyebiliyor. Bazı adaylar daha güçlü diye verebiliyor. Bu pozisyona uygun değilsiniz diyebiliyor. Mesela bu pozisyona uygun değilsiniz dediği zaman aslında çıkarılacak çok büyük ders var. Siz aslında istediğiniz işe başvurdunuz ama sizin geçmişiniz o işe uygun olmayabilir. O yüzden bunları da bir analiz etmek lazım. Daha sonra hiçbir çevreniz yoksa, o sektörde hiç kimseyi tanımıyorsanız işiniz gene zor. Yani aslında her sektör belli bir noktada birbirlerine biraz güven duyuyorlar. En azından eski iş arkadaşlarınızdan ya da eski patronlarınızdan LinkedIn'de bari size recommendation yani size tavsiye yazmasını ya da sizi değerlendirmesini isteyebilirsiniz. Referans mektubu olmadan başvurmak, Arbeitszeugnis koymamak yine çok büyük sorun. Çünkü bunlar güveni çok büyük zedeliyor demiştik. Son olarak da yardım istememek aslında insan takıldığında, bir yerde yanlış bir şey gördüğünde, kendini iyi ifade edemediğinde yardım istemek aylarca, haftalarca boşuna uğraşıp moralinizi bozmak yerine aslında bu da böyle ne kadar kolay oluyormuş diyebileceğiniz fırsatlar verir. Bu gerçekten sizin iş bulmanızı çok büyük arttırabilecek bir fırsattır. Biliyoruz ki sistem adil değil ama biz bu videoda bu sistemi nasıl aşabileceğimizden tartıştık. Hala Almanya'da iş arıyorsanız yorumlara lütfen kaç tane yere iş başvurduğunuzu, kaç tanesinden olumlu ya da olumsuz bir şekilde dönüş aldığınızı yorumlara yazın. Böylece network oluşturalım. Herkes birbirine destek olsun. Biz de bildiklerimizi size paylaşalım. Siz de bildiklerinizi bizle paylaşın istiyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.